Kiranga Small Scale Irrigation Scheme ekaija kwombekwa bwanyima ya minisiture kutunga okushaba okuruga omu batuura ngu nibateerwa ekyanda baburwa amaizi g'okwitirira ebihingwa byabo hamwe n'okweshera amatungo. Gavumenti ekatu identifyingamu habwokuba omusana ngututeera muno yatuha amaizi ganu aga irrigation ha mulimi waitu onu n'abalimi abandi nibaija nibalima. Nitusaba gavumenti etwongereho acreage za irrigation. productivity but after the implementation of this project over 10 households are being supported on over 10 acres of land to continuously do commercial farming all year round. Obwahati abahingi nibahinga za water melon, biringanya, enyanya hamwe n'obutunguru na n'omu bwire bw'ekyanda. Kukora milioni nka munana in a season of 3 months, that means okugaitaho enyanya, okagaitaho obutunguru, okagaitaho n'ebindi ebikuba biri musiri, okozere kurungi mu mezi 3 tosobola kurema otaturikize milioni 10. Amaizi aga n'obu garaabe gakozirwe, abatuura nibagira ngu bakiine ekizibu ky'enguuto mbi hamwe n'emyegyemure erikubateganisa. Nk'enguudo tukaba tutaina, entambura, transport, tukaba tutaina, amaizi, floods, it has been a very big challenge and even the system, baitu habwahati obutukubaza oruguudo already tukalobinga government ya Uganda erutuhaire okuraba mu legs through the district. RDC wa disiturikiti ya Ntoroko Retired Major Edward Jones Mugabirwe yashaba abatuura okuhinga ebihingwa ebirikwera mangu. Union leaders tubagarire mu kisenge kimwe batubuurire why ahabwanki batari ku diversinga from cattle keeping to agriculture bibaza kuhwaho obute buhwireho ente nekuzibira kurima nimusinga bankora baziine ku nibarima runu rusuku haga amarisizo nowa Karamoja. Ogu yashaba abahingi obutareka irrigation scheme egi ekafa ekabasiga mwoyo omu ngaro. Nituza kukwatagana na ba farmer ekizibu ebi baraabe nibashanga babingambire tukore mobilization. Bayanga kukoresa eri itaka na opportunities ezi, first chance nituza kugiha abataka ba hanu. Ku barayange abantu bo bari bingi bari willing kwija kukoresa chance egi opportunity bakazikora. Omugani makuru, aba Banka ya Uganda batandikire ehururu y'okutendeka abahingi oku baine kwejumbira omu mpinga y'omurembe kibahwera okutunguura entaasya yaabo. Okutendeka oku kukoriirwe omu tauni kanso ya Kamwengye kandi ehururu egi eri ahansi y'enteekateeka eya Agriculture Credit Facility. Abantu baitu turabashaba okukwataniza hamwe aha nkoragana enungi eriho eya Kamwengye Initiative na Development Organization hamwe na Bank of Uganda partnership ei twine kugira ngu tukore hamwe tureeteho entunguuka. Omuri Kamwengye, ebicweka 39% by'abahingi nibakihingira enda yonka kandi aba bariyo nibashomesibwa okumaraho emihingire egi. In institution, especially KIDO, to provide financial literacy. Why we do it? Because what they do and what the Bank of Uganda is trying to do is very much aligned, especially in terms of empowering the population with the knowledge, the skills, and the confidence to manage their money well. To be very specific, the Bank of Uganda more recently revised its mission to look at price stability and sound financial system. Okurugiirira ahari Banka ya Uganda, gavumenti eyeteekateekire kuhwera abahingi ahansi y'enteekateeka ya Agriculture Credit Facility erikuza kubahwera okutunga sente ez'okwejunisa omu kutunguura eby'obuhingi. Orateekwa kukora. Muri abasabu na banyabo, tugire eki tukore turuge omu mwepaako tw'okumanya ngu kasheeshe na RDC atakumanya ngu tomorrow naafa nakanyamba akaragira ngu ebintu ebyo nibigira ki nibigumaho. Let's come to government now. Government nayo ekozire ekyayo ekirikubaasa ekuheerize eki twakweta an enabling environment. Enabling environment nikimanyisa ngu ekuheerize obugabe bw'okukora business, yakuheereza support, yakuheereza security mbwenu wakorera omu mbeera nungi zitari za duka duka nk'ezitukuhurira Congo n'ahandi na Sudan. So Uganda has been peaceful for the last 40 years. Okushomesa oku kwetabirwemu abahingi, ba kansara, abakozi ba gavumenti hamwe n'abandi baingi. Hati narenda namara kuza nk'omuri ekyo kitongore ngume ndabateerera bagume bampe obuhabuzi bwo kutangira nk'obwo bugwire omuraramo gw'enkoko, obugwire bw'omu mpunu mbaase kuguma ndagira ki ndajanjaba mbaase kutunga entunguuka. Munonga ogu omushomo gwatwegyesa okusevinga, financial literacy kandi. Munonga twayega ngu tokubaasa kusevinga ekintu kihango kureka notandikira aha kakye kuhitsya aha ki orikwenda. Amakuru aga gashakwa Adolf Ayoreka hamwe na Anthony Atwine.